ҳабеит ҳәа шәаҳҳәоит Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониахь имҩахыҵыз зегьы. Ишыжәдыруеиԥш, иахьа ишәыдаагалоит жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Иарцахә» аихшьалатә концерт. Абар, 2015 шықәса инаркны, ушьҭа итрадицианы иҟалеит ари азал аҟны есышықәса ансамбль «Ерцахә» аҟазара аарԥшра. 2015 шықәса рзы ансамбль ианашьан аорден «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара. 50 шықәса иҭыҵхьоу, ган рацәала ибеиоу жәлар рансамбль ашықәсқәа ирылган иаанагоит жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар абиԥарала еимырдоз ажәытәтәи ашәақәеи акәашарақәеи. Еилаԥсоу апрограммаҿы шәара ишәзыԥшуп ҳатрадициақәа мырӡкәа, аха иахьатәи аамҭа иақәшәо еиҿкаау ақәгыларақәа. Сгәы иаанагоит, ансамбль арепертуар жәлар рдоуҳа уамашәа иаадырԥшуеит ҳәа. Ҳақәгәыӷуеит, аҟазара абзиабацәа, иахьатәи ҳахәаԥшцәа маҷк шәгәалаҟара шьҭаҳхып ҳәа. Аихшьалатә концерт аартуа асценахь иаасыԥхьоит жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә». Асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист, аорден «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара иаԥсахахьоу, Аԥсни Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Логәуа Вианор Ҷиҷикәа-иԥа. Амузыкатә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист, Аԥсни Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Кәарҷиа Нодар Ардон-иԥа. Инарыгӡоит аԥсуа чара кәашара «Аибаркыра». Уажәы ҷыдала сазааҭгылар сҭахуп анаҩстәи аномер. Иахьа шәҿаԥхьа ихәмаруеит аԥсуа жәлар рмузыка рҳәагақәа рыла еиқәыршәоу, имаҷу оркестр Аслан Ҵәыџьба напхгара зиҭо. Дара абас рҽеиҿкаан раԥхьаӡа акәноуп асцена ду ахь ианцәырго, аха рыхәмаршьа аҟазара ишаҳараку убарҭоуп. Шәааи ҳарԥылап напеинҟьарыла иахьатәи ҳконцерттә программа абжьыцқьа хазҵаз оркестр. Уажәы аихшьалатә концерт хыркәшо ажәа иаҳҭап Очамчыра араион ахада Кациа Алхас Зураб-иԥа. Акыр иаԥсоу, ҳаҭыр змоу Вианор Ҷыҷыкәа-иԥа, раԥхьаӡа инаргыланы, мышқәак раԥхьа ишәымаз аирамш, Очамчыра араион ахадара ахьӡала, хаҭала, сара сыхьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп. Шәыхьӡ ҳараны иазгәаҭоуп Аԥсны жәлар рартист ҳәа, избанзар шәыԥсҭазаара зегьы аҟазара иазкуп. Шәџьабаақәа рацәоуп, Аԥсны еицырдыруа артистцәа рааӡараҿы, урҭ рӡыргараҿы. Иахьа уажәраанӡа ԥсыуала ихәыцуа, ԥсыуала икәашо, ԥсыуала ашәа зҳәо аҿар, зыԥсадгьыли зқьабзи бзиа збо, пату ақәызҵо, ҳдоуҳатә культура рылааӡара шәаҿуп. Шәџьабаақәа мыӡӡеит, иахьа аҿар шәыҵагылоуп. Аҿар хьӡырҳәагас иҳамоу ҳраион ахьынӡанаӡааӡо акәымкәа, Аԥсынра ахьӡ ҭызго. Шәара ҳкультура, ҳдоуҳа, ҳқьабзқәа бираҟҵас ишьҭыхны ԥхьаҟа агара шәаҿуп, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит. Вианор Ҷыҷыкәа-иԥа, асценахь шәааҳаԥхьоит. Ари ус шәара шәзыԥсоу аҳамҭа ҳара иаҳзыҟаҵомызт, гәаларшәагас. Даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Сара Вианор Ҷыҷыкәа-иԥа инысымҩа сазааҭгылаӡом, иара дысзымдыруа аӡә дыҟоуп ҳәагь саам, иџьабаагьы Аԥсны иазибахьоу. Инаҵшьны иазгәасҭарц исҭаху акоуп, 2008 шықәса рзы Очамчыра араион аҟны иусура анхациркыз амш инаркны, жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль Ерцахә мышкгьы, сааҭкгьы аус еиԥымҟьакәа аус руеит. Ҳа ҳзын насыԥ дууп шәа шәеиԥш иҟоу аҟаза ивараҿы аусура, иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсны аинтеллигенциа рхеидкыла ахьӡала идырныҳәалоит, убри снапы ианырҵеит азыҳәаноуп арахь сызхалаз саҭашәымҵан. Ишәыдсныҳәалоит зегьы, ҽаанбзиала шәныҳәааит, иахьа ҳшәыргәырӷьеит. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ари егьгәыхьуп, егьхыхьуп, аха ԥсыршьагашәагьы ыҟоуп џьара-џьара. Иҭабуп даараӡа ажәлар рфольклор, ҳара абас егьа иуадаҩзаргьы, аха ауадаҩраҵәҟьақәа ҳархысны ҳаахьеит, иахьа усҵәҟьа ҳгәы кахыжьыртә ҳаҟаӡам. Ара ижәбоит иахьа абиԥарақәа еиуеиԥшым, аиҳабыра, абиԥара, аиҵбыра, зынӡа иахьатәи абырфынқәа раԥхьаӡа акәны асценахь иҳазцәырҵит абарҭ ахәыҷқәа. Абарҭ рзын ҳаихалароуп ԥхьаҟа. Еиҽазныкгьы раԥхьаӡа акәны аоркестр ссир, Аслан Ҵәыџьба, иҭабуп ҳәа уасҳәоит, аҷкәынцәа зегьы, ушьҭа ҳшәықәгәыӷыртә шәоуп, зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аҿар шәҿаԥхьа схырхәоит, иҭабуп.